Já! Já! Lappbútið mann og ég fá fyrir mynda þérna. Þetta hálfviti. Það séð það svona, yeah, ekki illa að fara nýra nýinn. Ég vinska það nú að styrki. Og ég var töff. Já. Það er ekkert ballans. Ég með feita þetta plömmu það. Þetta var flott, Binni, haga þig. Hvert er í myndað það fyrir rockið? Brynja, hvað er það að gera? Ég get ekki meir. Sjá mig. No pain, no gain. Það er líka bara eitthvað í baki, mann. Þú kemur nær, þannig að við, ok, svo. Ég er að gera ekki að lópa. Þessi mikið konar með þetta. Ertu gildur?